Es lili nang, inilah rarak nang lah es lilin. Siapa mau beli, siapa mau beli es lilin, mau lewat. Cet, di zaman repot nasi ini, Cet, makin repot saya, Cet. Baa tu, Pan? Karena kemarin saya dipanggil bos, mau diberhentiin kerja. Saya ancam bos itu. Oi. Saya bilang, "Bos, bos mau berhentikan saya. Emang udah bos pikir baik-baik? Tahu nggak, Bos? Saya ini sekarang lagi dikejar-kejar tiga perusahaan BUMN lagi. Perusahaan telepon, perusahaan listrik, perusahaan air. Emang bos mau berhentikan saya?" Tamuilah bos nan mangaja awak tu, Pan. Karajo tu mah. Cet, mereka ngejar saya mau nagih hutang, Cet, karena nggak saya bayar tagihan. Iyo, itu baru utang ajo lah, Tampan. Tantu iyo nyo kaja. Kecek ambo kok lai masuak karajo. Nah, Cet, tahu nggak? Nah. Negara yang paling sehat di dunia ini mana, Cet? Negara nan paling sehat di dunia ko Amerika nyo, Pan. Enggak. Negara yang paling sehat tu negara Vietnam. Karena banyak mengandung vitamin A, vitamin B, vitamin C gitu. Ai, Vietnam, vitamin A. Eh, Tampan yo ado-ado se. Kapatang ko, Pan, eh. Ah, terus? Ambo takuik, Pan. Ambo masuak ka rumah ambo tu kan agak langang. Ambo malam jam 2 malam pulang, Pan. Iya. Tampak dek ambo antu, Pan. Terus? Antu makin lamo makin tinggi, makin lamo tu tagak bulu rama ambo, Pan. Nyo tunjuak ambo di antu tu, Pan. Ambo bapikia surang, Pan. Ambo bituan jempol ambo, Pan. Ambo gi ampung. Ah, tu ilang surang se, Pan. Kenapa tu? Kenapa tu? Tu kalah, Pan. Nyo jo tunjuak, ambo jo ampung. Emangnya lagi isip sama hantu? Tu kalah, Pan. Cet, sekarang gini dah. Saya kasih Lecet pertanyaan. Tahu nggak Lecet jawabannya? Lain. Apa bedanya pilkada, pileg, dan pilpres dengan pil KB? Itu beda pemilihan, ciek tu urang indak namuah baranak, ciek itu se tu nyo. Ah, Lecet. Kalau pileg, pilpres, atau pilkada, kalau jadi lupa. Tapi kalau pil KB, kalau lupa jadi. Oh. Iyo lah santiang lah, Tampan. Iyo santiang, Tampan.